Bonjour, bonsoir, toutes amis et nous yo, toutes femmes inconditionnelles nous yo. Et jodi a, c'est toujours même amis là, argot silencieux qui rentre la caillou pour venir parler ensemble avec vous de plante qui est extrêmement important qui nous souvent utilisé en pile nan nous pas connaît importance li. Et d'autant plus gen des maladies nous gagnent tout nous pas connaît plante ça si nous capable joindre solution avec elle. Eh bien nous pas oublier remercier et anciens abonnés nous yo et nous pas oublier remercier tout nouveaux abonnés nous ou même tout qui paraît sur channel là pour la première fois et sans hésiter immédiatement fin regarder vidéo ça abonnez à la channel là like vidéo commentez et puis partagez ça c'est une façon ou va ban nous participation par vous. Si vous faites ça, vous va aider nous grandir channel là. OK. Eh bien, plante nous gain pour nous parler de l'ichotian et par l'autre qui est oignon. Oignon, nous connaissons sous nom créole zognon. Eh bien, comment nous sommes capables d'utiliser zognon pour nous traiter différentes maladies nous gagnons et d'autres en plus, qui éléments nutritifs qui gagnent dans zognon. Avant de nous montrer comment pour traiter quelques maladies, eh bien, nous avons qui ça zognon là-dedans. Et qui côté les sorties tout. Eh bien, zognon non scientifique, zognon c'est Allium cepa. Li sorti dans la famille Liliacées. Li c'est un légume. Généralement, li c'est un bulbe. Zognon li gagne vitamine là-dedans tankou, vitamine A, vitamine B, ensemble avec vitamine C. Li gagne tout comme minéraux. Il gagne phosphore avec sodium. Il gagne fait ensemble avec l'autre minéraux encore. Comment nous sommes capables d'utiliser zognon pour nous faire quelques traitements? Il y a des gens qui gagne rhume, des fois nez au bouché, il y a ça qui gagne gorge fait mal. Eh bien, pour utiliser zognon pour rhume, tout simplement, ou apprendre ou pirer de préférence jus zognon ou mélanger ensemble avec un petit miel et puis ou consommer. De même tout pour tous. Si vous gagnez tous, vous capable de faire même genre pirer jus zognon en un petit miel, mélanger les puis brûler de temps en temps. Ça, c'est une nan. Pour nous tout capable d'utiliser de l'autre façon, vous capable bouillir un petit de l'eau. Et puis ou racher zognon ou vider le sous lit. Après ça, ou consommer thé. Ça a permettre ou respirer bien. Bien yon remarque, nous souvent fait les wap utiliser zognon. Depuis les bay nan zyo, qui s'est passé? Zyo courir de l'eau. Et puis, ça passe encore, néon même, couler de l'eau non plus. Et en plus, eh bien, là, lui permet de gagner une bonne respiration. Ça aussi des petits barrières que nous rencontrons souvent, mais
nous pas connaît l'importance davantage. Et si, par malheur, t'as gagné un monde qui est malade, quelqu'un qui t'a exposé dans une chambre, même nous avons ça tout, ou capable d'utiliser pour faire prévention contre certaines bactéries qui sont dans l'air là. Qui ça me dit par là? Ou bien doit couper un oignon et puis vous mettez le devant malade là, toute bactérie, toute microbe qui te gagne dans l'air là, et bien rapidement, oignon ça lui-même li râler yo, vient déposer côté oignon hier. C'est ça qui fait tout. Lorsque vous prenez un oignon, ou fanni, ou pas supposé quitter sans couvrir. Pour qui ça, bactéries qui dans l'air là, les viennent déposer directement sous oignon ça. Est-ce que nous là, ça est extrêmement important. Ou même tout, qui doit gagner une douleur dans les oreilles tout, bons oreilles tout ça, ou qui doit prendre un petit morceau de oignon, ou chauffer li, et puis ou déposer bons oreilles là. Là, ou a besoin de soulagement de douleur ça qui ou te gagné bons oreilles là. Et d'autres en plus, l'important tout pour utiliser ou du moins pour nous consommer les oignons cru. Et bien lorsque nous consommons les oignons cru, et bien le lutter contre certaines inflammations lutter contre l'inflammation gencive. Si gencive a une bactérie, et bien ça passe, yo les 10 minutes. Et bien après un petit pause, on a retourné. Bien, nous retournons encore après pause là. Juste pour nous continuer à parler des oignons. Nous avons dit que lorsque vous mangez des oignons crus, ils sont bons pour les gencives parce que les éliminer les bactéries qui viennent dans les gencives là. Ça veut dire les prévenir et inflammation gencive là. Et d'autres, en plus de ça, les bons tout pour les gens qui fait bronche ou bien estomac fait mal. Ça, vous capable d'utiliser les oignons. Et il y a un petit conseil tout, juste avant de aller plus loin, et souvent, des fois, on a fait sauce, ensemble avec les oignons à tout, ils mettent les oignons en bouillie, ils font la soupe. Mais il n'est pas conseillé pour nous bouillir les oignons, ou du moins pour nous quitter bien cuit pour nous consommer. Il faut que toujours un petit mettez-le en façon pour les antigens paraître cru, laisse ça la pire bon pour nous. Et d'autant plus de ça, me dit nous là et tout, oignons les lutter contre maladies cardiovasculaires, maladie cœur, maladie vaisseau sanguin, tout ça, les lutter contre eux. Et il y a des types de cancer tout, li ou capable de faire prévention ensemble avec type de cancer ça, autant pour cancer prostate et cancer ovaire, avec l'autre encore, et bien lorsque vous consommez les oignons, et bien ils permettent de faire certaines préventions contre ça que nous sommes cités là. Ok? Eh bien, il est extrêmement important pour nous appliquer les oignons. Sous question de beauté tout, oignons, il y a un monde qui fait alopécie, avait dit qui fait chute, cheveux et boîte tête moun nan manger, et bien il est capable d'utiliser oignons pour cheveux, ou même il est capable de repousser normalement. Acné, souffre acné, à l'aide
jus zonyon ou à utiliser sous pour corps là, eh bien, acné ça yo, tache ça yo, ou bien sous corps là, mais frère, ou laguer jus zonyon sous yo souvent, eh bien, tache ça yo a courir, va éliminer toute vieille tache dans ça qui ba au problème là. Eh bien, à l'aide des oignons, des jus oignons, c'est-à-dire ou masser les oignons et puis ou prendre de l'eau, oignons c'est le même, ou utiliser pour capable faire traitement ça, pour capable guérir maladie ça ou gagner. C'est extrêmement important. Eh bien, ou même qui est ensemble avec nous, qui t'a suivre nous, qui t'a regardé vidéo ça, ou pas trop abonné, profitez faire ça. Et d'autant plus, partager vidéo immédiatement pour fin regarder. C'est une façon ou capable de porter participation, c'est une façon capable de contribuer ensemble avec moi pour Chanel Lagrange parce que comme moi pas qu'à faire Chanel Lagrange, eh bien c'est des amis là à gros silencieux qui étaient ensemble avec vous, qui étaient venus parler des oignons, eh bien là retourner encore dans une prochaine vidéo pour parler de l'autre plante. Nous disons merci, à la prochaine.